Da, znači, jekh šuži gili sa e gostonge so sem prisutna. Ajde, talenti. Bravo, talenti. Jaša, jaša. Šudro mangipe, keda o čhavo prandinela pe. Jabandžije ka phene sije, sar sluge amen ule. Mo čhavo džando te ovel, nane pe romna te šunel. Ovola but mangela la, amaro lafi na šunela. Niked ma rovlja, e dade hem e daja, o Devel genela lengere jazva sar amen. Niked ma rovlja, e dade hem e daja, o Devel genela lengere jazva sar amen. Kozom godi dengjum tu, manuš mangljum te kenav tu. Mo manglo evladi sija, me vi lestar sar šaj phaladav tu. Ma grešin dadeske, dajake so bijangja tu. O dad arman te dingja tu, te džane kastarel tu. Niked ma rovlja, e dade hem e daja, o Devel genela lengere jazva sar amen. Niked ma rovlja, e dade hem e daja, o Devel genela lengere jazva sar amen. Jaša, babo! Sa irandilo tersine, nakhle o berša so sine, manuša bengaule, šukar lafija parundile. Devla, lema, soske mukljan ma ki phuv, lema, Devla, lema, ma muk šukar manušen te cide. Devla, Soske mukhan man ki phuv le man Devla, le man, ma muk šukar manuše te cide. Pozdrav za live. A znači, o gazda zamolinela pe goston, sarine te bešen pumare thanende, pošto delinela pi večera. Oven saste. Forde baripe, oni tuke te čhave. Ked ka bajro, romne ka dikhen, on ka ove jabandžije. Sa so adingjum, so bajrargjum, ola bisterge, romnen ke dikhe. Sa so adingjum, so bajrargjum, ola bisterge, romnen ke dikhe. Armajna na dav, oni me čhave, aj, saste nek ove, neka phujroven. Armajna na dav, oni me čhave, saste nek ove, neka phujrove. To talenti! Pučene, pučena, kaj to barvalipe, me na džanava so te vakera. Soske o sastipe nijekh našti te hinel, o Devel dela meribe hem sastipe. Te ove sasto. O nasvalipe našti mandar te saslol. O Devel so bičhalgja odova ka ovel. Taro sastipe isi li pošukar, barvalo niked na valjani te ovel. O nasvalipe našti mandar te sasljovel. O Devel so bičhalgja odova ka ovel. Taro sastipe isi li pošukar, barvalo niked na valjani te ovel. Pučardilo sa so kergjum me olenge, so dengjum, akava li dodža kergjum, dikhen mandar so kergjum. Kaske te vakera so kamera, me o dukha korkori rava. Sarinenge dengjum. Kaske te vakera so kavera. Me o dukha korkori dova, kote me berša mislingjum. Sarinenge me vastendar dengjum. Alo dive, phral phenaja te na nađe, daja dade, ladžavo te na nađe. Špijun luko. Eve, eden pozdrav samo za gazda, da. Komšiluka nane više sar angle. Špijunluka baro isi amende. Komšiluka nane više sar angle. Na džanava kaj te našav, kaske te džav te rova me, Devleske ko vas ka phena. I dunjaja rubindili, o narodo dilindilo, ide te na dža ačhilo. Na džanava kaj te našav, kaske te dža te rova me, e Devleske ko vas ka phena. I dunjaja rubindili, o narodo dilindilo, nigde te na dža ačhilo. Znači, gazdata ve zamolува, ako možete sите да седнете во своето место. После тоа ќе собереме бакшиш. Jaša, gazda! Beše o vreme te irana, tumen me tikne te dikhav, i sofra saren me te džeta. Hajrluko, Jaša, tumendar te palanav, jabandžiluko, tumendar te tarav, tumen tikne. Te šaj te mara, tumen tikne. Te šaj te manga. Parnile me bala, but sigate tu irovava me. Tikne čhave, tikni gajla sine ma. Bare čhave, bare derdi isi ma. Var mile me baba, vusi kate tuj rovava me. Dikh le čhave, dikh li kaj na sine ma. Vare čhave, maro derdi isi ma. Ajde, mo phral Bernat. Ajde, amenca ki pridružba. Ajde, mo phral. Hej! To talenti. Kande tu te dade ma dikh ma, tu te phajlare ma šun tu, te romnja te ikljove ajrija. Kande tu te dade ma dikh ma, tu te phajlare ma šun tu, te romnja te ikljove ajrija. Ma šun ma, ma thar ma, tu te gelan tuke mandar ka merav. Ma šun ma, ma kande, šun te dade pošukar pal deola. Ma šun ma, ma thar ma, tu te gelan tuke mandar ka merav. Ma muk man, ma kande ola, šun te dade pošukar pal deola. Hej! Ajde, mo phral Bernat. Jaša, gazda! Nane ma soj te na sijum rahati, uklingja ma jekh paripa. Setingjum ma me daja ti čorori, počmingjum lake te rovav. Falinela mange mi dajori, me dukhenkoro ilači. Nane više kaske te džav te vakerav, mo derdi me te phravav. Muli mi daj, muli mi sajgija, maškar o phral o phenja. Keda džaba te bešav, but baro mange, bizi mi daj čučake. Opa! Taro Ahmedi, taro Ahmedi daj. Ekstra taro čamutro 50 evro. Ahmed Rasimov daj, ha. Holandija. E gazdaske specijalno. Daj, kaske mukhljan akana te čhaven. Ema Holandija mola. Ej! To talenti! A znači, o gazda phenela, o phralalen sa ko šaj avena kari, o Akija, o Sašo. Hem o Toni. Na dikhlum tu daje, na džanav sar mulan, paripe panda ačhilo, andre ko mo vilo, mo sastipe ki mi duša mulo, daje. Daje, kaske mukhljan akana te čhave. Daje, te šune aman, mangava tute ave. Daje, daje. Da. Kaske mukhljan akana te čhave. Da više, bro. Daje, te šune aman, mangava tute ave. Daje, daje, daje. Kaske mukhljan akana te čhaven. Daje, te šune aman, mangava tute ave. Daje, daje. Dajakere asva taro Redžepi Najdeni. Ajde, ine vigili. Ava te dikhe. Te saste? E, akana mora aljam dži ko redo, okova so vakerela pe te kera o adeti, akale diveseskoro. Hajde, hajde, ker prvo te puča. Šaj li te kera o adeti? Na šunav, nesar but tivko sien mange. Haj o razglas, panda jekh puti te dogovorina amen. Šaj li te kera o adeti? Pak ništo na šunav. Na, silaja, ka kera le. Okej, okej. Ka produžina. Te kera o adeti, o bakšiši te kedel pe, hem posle produžina amenge amen palem e veselbaja sar so sine dži akana. Znači, ajde da prevedemo ovako. Ovaj trenutak radimo to, da uradimo adet. Znači, sakupljamo bakšiš, A kad završimo ovu proceduru, produžujemo. E, akana odova sar te vakerav le germanski. Germanski, eine bitte setzen im Stuhle in nichts möchten Sie. Keine Geld. Nichts möchten Sie o Stuhle. Dobro, ajde, znači, aljam dži odova momenti te kera o adeti, akate o Toni talo minister za finansiji. Na be, Toni. Minister za finansiji, hem te, sar so vakerel pe, o redo te kera. Na angleder, ake, ka vakera okova delo taro bakšiši, taro prijateli o Henamika, e Roberteskere, hem e Jukselakere, o Imeri, hem normalno leskiri gospođa i Usnija so, akale veselbake, akale šukaripaske, ale specijalno tari Makedonija, taro Skopje, ili 24 stepeni geografska širina hem dolžina, taro Šuto Rizari, direktno akate ki Germanija te keren panda poveselo, posvećeno, akava šukaripe, hem panda jekh puti, osven e Roberteske, osven e Jukselake, so čestitingjam dži preska e neve bijande unuko Robert Junior, te iskoristina akaja prilika e Imereske da, e Usnijake da te čestitina e unuko, nek ol sasto vesto pa te dočakeren lestar para unukja. E akana, znači, o prijateli o Henamik, o Imeri i Usnija, normalno e Marizelakoro dat hem i daj, u prevod e Bojrakoro, pe čhave e Marselea, o Marseli džanel pe, lepotani, bizi konkurencija, mister 2018 ki Makedonija, hem ma dikh ma adžare, žalingja pe to dat, svako trito dive šišinea tut. Znači, o Henamik, o Imeri, e Usnija pe gospođaja, bašo akava šukaripe, čestitinela e ternenge o brako, pe čhijake normalno, pe džamutreske, pe Henamikonge, hem sa e familijake, hem mukhela 500 eura, nek ovel sasto zaedno pe familijaja, hem isi panda plus nešto. Znači, 500 eura hem jekh zlatno lanco, sar e Ervineske, agjaar da e Marizelake. Hem ko jekh pe mangle unukoske, e Robert Junioreske, panda jekh zlatno lanco, nek ovel sasto vesto. Ili sa ukupno 500 evra u gotovo keš, hem o vrednost taro trin lancija skoro ka avel ukupno 1000 evra. Okej. Akana, ko redo, o phral o Cole, znači, from, na, abe, ačker ma budime, o Cole taro Paris, Imereskoro phral. Pontoise, inače o Pontoise jekh šužo than, 45 kilometri taro Paris talo, bahtarela prvo e Marizelake hem e Ervineske o brako, normalno, pe Henamikoske, Roberteske, Jukselake, e Bojra, a ujedno hem e neve bijande unuko Robert Junior, hem pe phraleske, hem pe Bojrake, bahtarela isto agjaar akaja veselba, potočno e džamutre. Znači, o phral o Cole, pe gospođaja, i Merlina, hem normalno pe familijaja, baši akaja veselba mukhela. 90 evrija, hem plus jekh zlatno narakvica e tikne Robert Junioreske, nek ovel sasto pe familijaja. Hem plus specijalno original trenerke Armani, kaske, mange, na, e tikneske be, da, dobro. E tikneske Robert Junioreske. Znači, i phen i Gjulbeara, pe čhaveja e Mametea, pe Bojraja, isto baro seljami čestitinel prvo, so ali specijalno akale veselbake taro Ahen, čestitinel e ternenge o brako, e Roberteske, Jukselake, normalno bijav hem e Bojra, pe phraleske isto adžare čestitinel e džamutre, pe Bojrake da isto, mukela 50 eura, nek ovel sasti vesti, hem inšala ki late da te ava ko asavko šukaripe. Thank you very much, danke schön, gracias, oven saste, faleminderit, e te šukjur. Koj po phureder? Aj ko Sašo ka dža. Prijatno, fala dečki. Izvini na dosada. O Rejani hem o Dejani. E Jukselakere phralja. E pa. Alo, kommen Sie rein, kommen Sie. Ava kari schnell. O, la odori tu mande akari. Okej. Robert, izvini, me mora e ministere za finansi te šunav. Navigacija, navigacija. Zum, našen Levi Šmigavac. Guten Abend, dobro večer. O phral, o Sašo, normalno pe familijaja, normalno pe e romnjaja e Salijaja, pe čhaveja e Murateja, hem pe Bojraja. Vakeren be. Mukena bakšiši 100 evra ko jedno. E ternenge mangena srekno brak, e Roberteske, e Jukselake o šukaripe, o bijav, hem sa e familijake sa najšukar, pa de Devla ki lende na te ava ko asavko šukar. Vikinena tu nešto. Kote? Šukara, dobro večer. Pozdrav, Darmstadt. Brr. O phral, o Ljatifi, pe familijaja, mukhela 150 eura ili 150 eura, nek ovel sasto, barabar pe familijaja, em normalno čestitinel o brako e ternenge, e Roberteske, e Jukselake, e Bojra, hem sa e familijake. O džamutro Orhani pe familijaja, 150 eura, nek ovel sasto, isto ađahar čestitinela kova šukaripe e Roberteske, leskere familijake, e ternenge mangela sa najšukare. Oja. Hem ka zamolinen pe o roditelja, akala čhave so khelena ki sredina, te šaj te ciden len odotare, o konobajra kerena buti, ka khuven pe, smetinena lenge. Ajde, sa e čhaven, akate so i ki sredina, te kheden len ko ple thana. Irana amen ko bakšiši. Tumen so odlučingen? Ačhiker, dobro. I Đuli, e Esmakiri hem e Ljatifeskiri čhaj. Mukhela 50 eura, nek ovel sasti pe familijaja, hem normalno te ava ki lende ko šukaripe. Idemo dalje. Koj akana, o Toni? Znači, o phral o Toni, pe familijaja, pe phraleske, pe bojrake, mukhela bakšiši 500 eura. Znači, o Toni o phral čestitinela e Roberteske Jukselake, e bojra, e ternenge sa najšukare, ko lengoro dživdipe hem normalno sa e familijake. Ov našle mandar. Dobro večer. O phralo Akija, pe familijaja, normalno čestitinela e Roberteske Jukselake, e bojra, e ternenge o brako, znači, e Roberteskoro phral, mukhela 300 eura o Akija, neka ovel sasto pe familijaja. Akana džaja ko ministeri za finansi, ko Metuši. Ame ma pravdin tu mange, akana ki tute avava. Hič na homa gajla. Na, ko Metuši. O, dobro večer. O Dejani, pardon. O Dejani, so erat uragja pe najšukar kombinacija, čak ljubomorno sijum aj leske baši leptir mašna. So alo specijalno, na, aj, posle. Taro mal Paris, bukvalno, taro Ramstor, baraki, da. E Roberteske čestitinela normalno akava šukaripe, Jukselake, mukhela 200 eura, neka ovel sasto hem te, hem normalno e bojrake Mariselake plus zlatno čenja, hem jekh baro specijalno pozdrav bičhavela pe duj mangle čhijenge, e Rahmetake hem e Melisake, neka oven saste. So momentalno nae ola da ko stranstvo, ki Makedonija tale. Pa amen sijam akate. O Metuši, o taksisti, o najbaro, o najbaro. Sar be ma vaker, metro i 70 isi tu. O najtikno, da. O Metuši, o najbaro, mukhela 1000 eura, barabar pe familijaja čestitinela, hem, pa vaker be čhavea, so čutine. Sa, šalvare jekh čifti, duj parija šalvare, a odova i romni leskiri skrišum so lelja, ov na džanel. Angrustik da. Znači, duj parija šalvare, zlatno angrustik, hem i venčani. Na, a fustani venčibaske. Da be, haljina venčibaske so legargja la. Nek oven saste, hem ma te bistra 500 eura. 1000. Pardon. Ako Hadžija liča. Dobro večer. Ajde, inšallah. O Bate, o Hadžija, pe familijaja. Mukhela 200 eura, čestitinela o bijav, hem e ternenge sa najšukar. Aha, hem specijalno samo bašo Robert Junior, zlatno narakvica ki. Hem e bojrake Maricelake, zlatno angrustik, nek ovel sasto pe familijaja. Inar, ov ka mukhel sine poviše bakšiši, ali astargja le but skupo i karta avionsko taro Wizz Air, čak 12 eura. Me vakergjum e čhaven te kheden, ama očigledno o roditelja ponemirno taro čhave. Ajde, ka molinen pe o roditelja, samo te šaj te kheden čače e čhaven, o konobajra kerena buti, nakhena. Ajde. Te šaj te preparkirinen pogrešno parkirime o čhave. Inače, ka vikina pauk služba, šlep. Ajde, brat. O Badžo, o Imeri. Ja, taro Imeri o Badžo, o Orhani, hem i Šerifa, taro Münster, odote, mukhela 100 eura, čestitine o bijav, e ternenge sa najšukar, nek oven saste pa lende da te ava ko asavko šukaripe. Kergjan mange upre tele, upre tele. O Umuti, o bratučeti. E Jukselakoro bratučeti o Umuti. Pe familijaja mukhena 100 eura, hem normalno jekh zlatno angrustik e bojrake, jekh fustani e bojrake, e džamutreske jekh majca, hem duj kompletija e tikne Robert Junioreske. Aj me ka legarava akala. Oven saste, te ava ki tumende da ko šukaripe. Ajde. O Samiri oko. E Jukselakoro najšukar, najpaše komšija o Samiri. Vakerena 50% phral da. Mukhela 50 eura, barabar pe familijaja, nek ovel sasto vesto. Alo, duri taro Duisburg, toča koja? Adžiker harica. Ka avav, ka avav. Idemo. O Ervini, taro Mainz, mukhela 50 eura, nek ovel sasto. Ervin, ki tute da te ava ko asavko šukaripe te šaj, te dozvolingjal. Mali, ka ideš preku red be, mali. O Ašo isto, ništo podur taro Mainz, ov da ko Mainz. Mukhela 100 eura, nek ovel sasto, čestitinela e ternenge o brako, celo familijake akava šukaripe, te han te pijen, hem te produžinen, te veselinen pe. Na mrdingjam taro Mainz, panda sijam ko Mainz, o Džudže taro Mainz, isto e ternenge čestitinela o brako, e gazdenge e bojra, hem mukhela pese te ura neko sasto vesto. I Esma, i phen e Džudžeskiri, a i čhaj e Džudžeskiri, e pa na džanava pa. Taro Mainz, oj da. E, mukhela sa Mainz, 50 eura, nek oven saste. Bravo, Mainz! Isi panda Mainz? Ili Eins? Dobro večer. Guten Abend, pa me dobro večer čak. E pa šukar rat. I Jukselakiri bratučetka, i Asija pe Romea, pe čhavencar, čestitinen e Jukselake, e Roberteske, normalno e bojra, čestitinen lenge isto e unuko, o Robert Junior, hem sa e familijake, a e ternenge o brako, mukhena 100 eura, nek oven sasto, pa ki tumende da te ava ko asavko šukaripe. Hvala lepo, Studio Safet. Markus. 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 O Markus, taro Darmstadt, mislinava ađahar pišinela, Darmstadt, Stadt, da. O Markus taro Darmstadt mukhela 50 eura, nek ovel sasto vesto, hem čestitinela ternengo brako. I Barka. Barka be vakergjum. Me Marka. Me nae Emina, Barka. Barka. Mukhela 50 eura, nek ovel sasti Barka, pe familijaja, hem e ternenge čestitinela o brako. A, o Tajfuni, kotar be? Taro Darmstadt, da, pa me vakerav tuke celo vreme tu čutine. Znači, o Tajfuni taro Darmstadt mukhela 50 eura. Znači, na vakergja mange preska hem mobilno bakšiši ka del ma, ama na spomninela akana ništo. Nek ovel sasto Tajfuni. Pozdrav! O prijateljo Henamika, taro Saarbrücken ili Trier? Saarbrücken, da. Saarbrücken, kola Henamika be. O Đeljo. O Đeljo mukhena 50 eura, čestitinen o brako e ternenge, e Roberteske, normalno, hem e Jukselake e bojra, hem mangena sa najšukar ko lengoro životo. A ko jekh hem e neve bijande unuko Robert Junior. O Perhani, kotar? A, tu da Saarbrücken, a da taro Mainz akana ko Saarbrücken. Znači, o Perhani taro Saarbrücken, pe familijaja mukhena 100 eura ili 100 eura, nek ovel sasto, čestitinena o brako e ternenge, hem e familijake akaja veselba. Taro Saarbrücken. O Sebastiani o bratučeti, tari Makedonija, bahtarela e ternenge o brako, e Jukselake Roberteske e bojra, hem mukhela 50 eura, nek ovel sasto pe familijaja. O Orhani taro Šutka, momentalno ko Saarbrücken, so živinela, mukhela 50 eura, nek ovel sasto. pojačingja ma, mora te delina. Ajde. Ja ne znam romski. Kaži makedonski, ja makedonski ke kažav. Ili srpski sakaš, srpski ke kažav. I turski, ako sakaš, turski ke kažav. E, sega ne, dobro, dobro. Lažam, lažam, turski ne znam. Ajde, kaži. Firizan mi je ime to. Firizan. Еве, од Фиризан, денеска вечер што е гостинка овдека, им ја честита веселбата на Роберт и на Јуксела, на младите бракот и новородениот внук, Роберт Јуниор, 50 евра. Thank you very much. Faleminderit i fala. Nazmi Zerihan. A Zulihan? Zašto me lažeš, be, ti? Nazmi Zulihan od Saarbrücken. I ti? A вие, o, po isti autoban ste došli ovdeka, вие, zato. Da, 50 eura, neka e zdravi živ so familija i kaj nego da dojdeme na ovakva dobrota. Šukar rat, dobro večer. Imam čest i zadovolstvo so kogo da zboram. Alo, Stuttgart, тука сте? А, добро. Fuat so negovata familija od Stuttgart. 150 eura. Neka e zdravi živ, pa i kaj vas da dojdeme na ovakva ubavina, da se veselime. Ajde. Guten Abend, dobro večer. Šukar rat. Ajde. O Abazi tari mahala, o so šukar bešlo mange, na mrdinava katar. O Abazi tari mahala, pe familijaja, na džanav te genjav. Ajde, gen, me na džanav, 120 milijarde. 120 eura, nek ovel sasto Abazi. Hem leste da te ava ko asavko šukaribe ki mahala, šaj? Ajde. Aj, tumen produžinen, me ka bešav e Abazea lafi, muabeti. E Imereskoro, e Rodžoskoro, e Ankakoro čamutro. So na vakere be tu? So garave? A zajedno ste vi, dobro, dobro. O, guten Abend, Rodžo. Wie geht's? Gut, gut. A gut kaš, gut kaš? Gut kaš? A so? Fanta, Fanta, kola. Okej. O Rodžo, o Imeri potočno, pe familijaja, pe lepšo polovinaja Ankaja. Čestitinen e Roberteske, e Jukselake o bijave bojra, e ternenge o brako, em ko jekh o Robert Junior, o nevo bijando unuko, mukhela 100 eura, nek ovel sasto pe familijaja, pa ki tute da te ha kaja muka, te šaj sine. Em, čhavea, te šišine tu. Ergün Nermin, Duisburg. Ergün Nermin, Duisburg. Uf, akava so umlaut so avel mange ko ü. Odova. O Nermin taro Duisburg pe familijaja mukhena 120 eura. 120 eura, nek ovel sasto. Hem te ava ki lende da ko asavko šukar. A e Sefedineskoro džamutro. Bravo, be. Sa me posledno doznajnava. Ako be, Ročo, ako. Dobro večer. Ševki od Frankfurt, specijalno što dojde za ova veselba so svojeto semejstvo, na Robert i Juksela, i ja čestitav normalno snata na mladite srećen brak i normalno na Robert i Juksela, novorodenijot vnuk Robert junior, ostava 100 evra, nek se zdravi i živi, daj Bože kaj niv da dojdeme na ovakva veselba. Ljutvi od Frankfurt, taka? Okej, na Robert i Juksela im ja čestitav veselbata, na mladite brakot, im posakuva sve najdobro. 50 eura, neka je zdrav i živ. O komšije e gazdengere. O Aproudin, normalno pe gospođaja, mukhena 70 eura. Nek oven saste. Danke schön, danke schön. Dobro večer, i šukar rat. Guten Abend. Morgen. Asselamu alejkum. Aha. O amala e gazdengere, e Roberteskere, but phange pharo be te pogodinav o anav. Karim. Em Jasini. Danke schön. 100 Euro. Noch eine Hochzeitskarte. Vielen Dank. O Mujo taro Mainz, e Roberteske pe familijaja, da, mukhela 100 eura, nek ovel sasto, hem nek ovel sasto so sine prisutno erat, te ava ki lende da ko asavko šukaripe. Guten Abend. O amal e Roberteskoro Ekremi, bahtarela e Roberteske e bojra, e ternenge normalno o brako, ko jekh e Roberteske bahtarela e unuko Robert junior, pe familijaja mukhela 50 eura, nek ovel sasto em ki leste da te ava ko asavko šukaripe. Hvala. Dobro večer, šukar rat. Miško, Ljuba Simonovski iz Darmstadt, Kumanovo. Miško Simonovski, Darmstadt, Kumanovo. Една zu Hochzeitskarte, a unutra ima, sad da počnemo da brojimo, 100 eura, ima šampanjac i jedan buket cveće. Ujedno čestita Robertu snajke, a mladima srećan brak i Robertu i Jukseli, normalno novorođeni unuk Robert junior. Hvala lepo, sve ste meni dali, a pare nikako. Hvala lepo. Dobro večer. O Bekimi. O Bekimi. Bekim. E Roberteskoro amal. Baktarel e Roberteske Jukselake e Bojra, e ternenge o brako, mukhela 50 eura, neko sasto. Vadet. Dobro. Bekir 50, a Vadet isto čestita svadbu i 50 eura bakšiš, neke zdravi živ. Orlet. A, Orlin. Orlin čestita Robertu. Aha. Znači, sa o amala e Roberteskere, Orlin mukhela 100 evrija, 100 evra, čestitinela lenge e Bojra, e ternenge o brako, a o Sinani, o amal e Roberteskoro, čestitinela e Roberteske, e Jukselake, e Bojra, e ternenge o brako, hem o nevo bijando unuko Robert Junior, mukhela 50 eura. Hvala lepo. Dobro večer. Zdravo, Makedonija. Šain i Salija, znači zajedno oni, normalno be, semejstvo. Da, najdobrite drugari, prijateli na Robert i Juksela. Najnapred, prvo da im ja čestitat veselbata i snajkata. Na Robert isto novorodeni unuka, na mladite, normalno, srećen brak. 100 evra, nek se zdravi živi i kaj niv da dojdeme na vakva ubavina. A, familija Margijan? Okej. Margijan, im ja čestitat veselbata na Robert i Juksela, na mladite srećen brak, 50 evra, neka se zdravi živi i normalno da se vidime zajedno so ubavo. Dobro večer. Akava mangel ma te ovav špijuni, ma te vakerav. Ma te ovav izdajica. O Šačiri taro Feedback, odova makedonski Karpoš 4. Feedback. Aha. Mukhela 50 eura e Roberteske, čestitinena e Bojra e ternenge o brako, normalno, em sa naškar ko životo, hem ma gurin tu više. Feniks, e Ervineskoro amal, čestitinel prvo pe amaleske o brako, normalno, pe leskere lepše polovina odakana, ko jekh e neve bijande čhave Robert Junior, a isto e Roberteske Jukselake Bojra, mukhela 50 eura, nek ovel sasto. I bratučetka i beba pe familijaja, čestitinena e Roberteske Jukselake e Bojra, e ternenge o brako em o nevo bijando unuko Robert Junior, 100 eura, nek oven saste, veste, te ava ki lende da, ki asavki veselba. Džunet, so čutine? A? Jusuf, najpoznatiji Berber od Tetovo, što nikoj ne fatil voški dodeka on gošišal. Taka li je? Lažam li? E, 50 eura, neka je zdrav i živ. Neka je srećna svadbata na mladite, srećen brak i normalno isto i novorodenio sin Robert junior. I Bekim, da se vidime zaedno za ubavo. O Barčo, bratučeti, pe familijaja čestitinena e Roberteske, Jukselake, e Bojraje ternenge o brako, hem sa najšukar ko lengoro životo, mukhela 100 eura. O Šaipi, o bratučeti, isto. A, Ervineskoro bratučeti, dobro. Čestitinela e ternenge o brako, e Roberteske, normalno, e Bojra, o Šaipi pe familijaja, pe romnja, računa odova. I Liza? A, Deniza, okej. Mukhena 200 ili 200 euro, nek oven saste. E duplikati e Denisekoro pralo Denis, isto, Denis in Denis. Mukhela 100 eura, čestitinela o brako e ternenge, e Roberteske, hem e Jukselake, Bojra, sa najšukar ko lengoro dživdipe. Dankeschön, vielen Dank. Guten Abend. Vesna. I Vesna taro Darmstadt pe familijaja, najšukar prijatelja, dosta paše, dostija, e Jukselaja, e Robertea čestitinena o brako e ternenge, mukhela 50 eura, hem plus. Buket cvekinja, šampanjsko i, a, i podarok cel prekrivač. Neka je zdrava i živa, da dojdem i kaj vas na vakva veselba. Hvala lepo. A, Rias. O Riazi. E Hakijaskoro e Namik. Okej. 25 euro. Isi akate. Aha, i bratučetka tali so 25 akava, ili? Aha, dobro. I Velan i bratučetka isto. Velon, Felon, Felon. O Džamutro Rati. Normalno, pe romea čestitinena e Bojra, e Roberteske, Jukselake, e ternenge o brako, mukhena 100 eura ili 100 eura, nek oven saste. Akate na mangav bakšiši, mangava i šiša. O Admiri. Taro Everštat. E Akijaskoro džamutro. Pe familijaja mukhena. Eins, zwei, drei. 150 euro. Nek ovel sasto, em normalno te ava ki lende da, ko asavko šukaripe. I romni i Amanda, pe romnjaja Amandaja, normalno. Oj tali Akijaskiri čhaj, ovo džamutro, so budingjan ma. Na, ozbiljno ka vakerav. I Emina i bratučetka? E Roberteskiri tetka? Aha, dobro. Znači, tetka e Roberteskiri, o gazda, i Emina, na vakergjum, i Emina. Emina vaker. 150 eura, nek ovel sasti, čestitinela e ternenge o brako, e Roberteske, Jukselake, e Bojra, hem sa najšukar ko lengoro životo. O bratučeti o Seido, pe romnjaja Ametkaja. Hamijet. Pe romnjaja Hamijetaja. 150 euro. Francuski vakera pe odova. 150 euro, neka ol sasto, čestitinen e Robeteske, e Jukselake, e Bojra, e ternenge o brako, em ko jekh e neve bijande unuko Robert Junior. Naser? Okej. Naser, unuk od Roberta? Robertov unuk. Čestita svome stricu ovo veselje, snajku, mladima sve najbolje u životu i novorođeni unuk Robert Junior. Hvala lepo, Nasere, izmučio si me kao niko. Isi le pravo so holjanela o bratučeti o Kačmani. Da? Pe familijaja mukhena, pe romnjaja em šaja, mukhena 150 eura em normalno pe bratučeteske čestitinela e Bojra, a ko jekh e ternenge o brako, nek oven saste te ava ki lende da ko šukaripe. I bratučetka i Gjultana taro, a taro Mannheim. Taro Mannheim čestitinena e Roberteske, Jukselake, Bojra, e ternenge o brako, hem o nevo bijando unuko Robert Junior, mukhela 50 euro. Dobro večer. I bratučetka, i Ismeta, pe rome Ramizea, hem pe familijaja, čestitinena e Roberteske, e Jukselake, e Bojra, e ternenge o brako hem o nevo bijando unuko Robert Junior, nek ovel sasto vesto, 100 eura te ava ki lende da ko asavko šukaripe, nek oven amenge saste. I bratučetka i Zuhra, zaedno pe familijaja, mukhena 100 eura, čestitinena e Roberteske, Jukselake, Bojra, e ternenge o brako, hem o nevo bijando unuko Robert Junior, hem sa e familijake šukar raspoloženje, nek oven saste. Guten Abend. Dobro, o šukar prijatelja, o Serđo, pe familijaja, pe romnjaja, e Ludwigshafen, Hafen. Čestitinena e ternenge o brako, normalno e Roberteske, Jukselake, e Bojra. Mukhela 70 eura, nek ovel sasto, pa ki lende da te ava ko asavko šukaripe. Danke schön. O prijatelji o Laki. Laki, Laki. Taro Ludwigshafen, čestitinena e ternenge o brako, e Robeteske, e Jukselake, e Bojra, hem celo familijake šukar raspoloženje, mukhela 50 eura, neka ol sasto te ava ki lende neko šukaripe. O prijateli o Ahmeti, pe familijaja, normalno, čestitinena e ternenge o brako, sa najšukar ko lengoro životo, dži berše ki jekh čhaj, akava berš murš, a e Jukselake, Roberteske, e Bojra, hem sa najšukar te ava ki lende neko šukaripe. Danke schön. Znači, i Henamik, i Nacka, pe rome Ramčeja. Izvinel pe so normalno od opravdani pričini našti sine te ovel momentalno prisutno ki akaja veselba, no na propuštinel i prilika te mukhel bakšiši, čestitinela prvo e ternenge o brako, e Robeteske, Jukselake, Bojra, hem sa e familijake šukar raspoloženje, mukhela 50 eura, neka ovel sasti vesti pe familijaja. O Badžo, o Metuši, pe familijaja, pero. A na o Metuši. Ama so hovave ma be. O Dževati taro Ofenbah, pe familijaja. Čestitinena o bijav. Normalno, mukhela 150 eura ili 150 eura, hem čestitinena e Bojra, e unuko, hem sa ukupno, celokupno veselje. A me mislav deka na bistergjam nikaste, te bistergjam eventualno, ka dikha amen amen avrijal te raščistina sa odola bukja. Dobro, pošto završingjam so vakerel pe o adeti, te oven amenge saste veste so udostojingjen amen e rat te oven delo tari akaja veselba, sar e Roberteske, leskere familijake, pa o Imerida, pa o Henamika, e ternengere. Nek oven saste sare so tale akate, i muzika prodolžinela, slobodno šaj te ušten, te han, te pijen, em te produžinen, te veselinen pe. Oven saste.